นี้นะคะเรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะกับ The Coaching Journey นะคะแล้วก็วันนี้ค่ะโค้ชนัญญารับหน้าที่เป็น Moderator เช่นเคยนะคะวันนี้หัวข้อที่เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันค่ะนั่นก็คือนะคะ The Magic of Powerful Question นะคะซึ่งบอกเลยว่าเป็นหัวข้อที่นัญญาเองนะคะก็ตั้งตารอคอยกันอยู่เลยนะคะหวังว่าวันนี้นะคะเราจะมีพี่ๆค่ะมาร่วมจอยนะคะสำหรับเซสชั่นแล้วก็การพูดคุยกันในวันนี้นะคะอย่าลืมค่ะตอนนี้เรากำลังเริ่มไลฟ์สดกันนะคะที่Facebook ของสถาบันโค้ชไทยนะคะก็มารับชมไปพร้อมๆกันได้นะคะหรือถ้าเกิดท่านไหนบอกว่าเอ๊ะวันนี้อาจจะยังไม่สะดวกนะคะก็มาติดตามรับชมกันภายหลังได้เช่นเดียวกันนะคะ Alright, so good evening everyone. Please welcome once again to the coaching journey. And today, this is our episode 3. Wow, this is such an honor. And tonight, again, I am Nanya.I will be the moderator for tonight's session. For tonight's session, we are going to talk about the magic of powerful question, which is so interesting. But by the time, let me wait for our participant for tonight. เดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มกันนะคะเดี๋ยวนัญญาขออนุญาตว่าเดี๋ยวตอนนี้เรารอให้ผู้ชมท่านอื่นค่ะทยอยกันเข้ามาสักเล็กน้อยดีกว่านะคะเดี๋ยวตอนนี้เราพูดคุยกันไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะได้เริ่มเข้าสู่เซสชั่นที่น่าสนใจกันในวันนี้ค่ะอย่างในวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันว่าจริงๆแล้วเนี่ย powerful question นะคะหรือคำถามทรงพลังนะคะความหมายของเขาคืออะไรค่ะแล้วก็โค้ชนะคะเราใช้คำถามประเภทไหนถึงจะบอกได้ว่าคำถามนี้นะคะเป็นคำถามที่เป็นคำถามทรงพลังหรือเปล่าหรือเป็นคำถามที่ powerful question หรือเปล่านะคะรวมไปถึงว่าแล้วคำถามที่บอกได้ว่ามัน powerful question หรือไม่นะคะมันต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างมี characterอย่างไรนะคะถึงจะเรียกได้ว่าคำถามเนี้ยเป็น powerful question นะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาร่วมเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะกับโค้ชทอมนั่นเองค่ะตอนนี้อดใจรอสักครู่หนึ่งนะคะอย่างที่บอกว่าแค่เกริ่นๆว่าวันนี้เราจะได้มาเรียนรู้เรื่องอะไรเนี่ยก็ตื่นเต้นแล้วนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนค่ะอยากจะ say hello อยากจะทักทายกันนะคะก็พิมพ์แชทกันมาได้เลยตอนนี้นัญญาดูแชทไปด้วยนะคะมาทักทายกันได้เลยนะค่ำๆวันนี้นะคะวันที่11สิงหาคมนะคะหรือถ้าเกิดว่ามีคำถามค่ะโอ้ยพี่ทีเจน่ารักมากเลยรายงานตัวนะคะ thank you very much ขอบคุณมากค่ะนะคะเดี๋ยวรอคำถามสุดปังจากพี่ทีเจนะคะบอกเลยคนนี้นะคะไม่ธรรมดานะคะ ขอบคุณนะคะแล้วก็นะคะอย่างที่บอกไปค่ะสามารถที่จะถามคำถามไว้ได้สวัสดีโค้ชพี่ตุ๊กนะคะสวัสดียามค่ำกันในวันนี้ด้วยตอน2 ทุ่มนะคะมาร่วมเรียนรู้กันเนาะแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรนะคะพิมพ์แชทไว้ได้เลยนะคะจะมีเจ้าหน้าที่นะคะก็เดี๋ยวเราดูแชทไปพร้อมๆกันแล้วก็ถ้าคำถามไหนสนใจค่ะนัญญาก็จะขออนุญาตนะคะดึงคำถามนั้นขึ้นมาพูดคุยกับโค้ชทอมเลยนะคะหรือว่าถ้าเกิดไม่ทันนะคะเดี๋ยวนัญญาขออนุญาตเก็บไว้ในช่วงท้ายของเซสชั่นกันในวันนี้นะคะ so alright at tonight we're going to discuss and talk about the magic of powerful question. So the thing is, what is the powerful question meaning, and what type of question that the coach is using, and how is how it's called as a powerful question. What's character? This kind of question. So tonight we're going to explore and learning together. And if you have any question, please feel free to drop down at the chat box because by the time we are still waiting for participants to join us for tonight for our the magic of powerful question session today นะคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตค่ะเรารอท่านอื่นกันอีกสักเล็กน้อยอย่าลืมนะคะสำหรับthe coaching journey ค่ะ EP นี้เป็น EP ที่3นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่นัญญาบอกไปตั้งแต่แรกๆเลยนะคะว่าในการที่เราจะมาเรียนรู้นะคะการเป็นโค้ชหรือท่านไหนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์การโค้ชนะคะก็เรียกว่าอยากจะให้ติดตามกันไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าในการโค้ชเองนะคะเราก็ต้องใช้เวลาค่ะในการเรียนรู้ไปนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเราก็มาฟังเรามาเรียนรู้แลกเปลี่ยนร่วมกันได้นะคะในช่องทางนี้ก็ได้นะคะหรือว่าคุณจะสามารถเข้าไปติดตามได้ที่ Facebook ของสถาบันโค้ชไทยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะก็จะมีกิจกรรมข่าวสารดีๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะก็อยากให้ไปติดตามที่ช่องทางนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเอาล่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวอย่างที่บอกไปค่ะในหัวข้อวันนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของคำถามอันทรงพลัง
นะคะเพราะฉะนั้นท่านไหนที่อยากทราบนะคะว่าคำถามทรงพลังมันหมายความว่าอะไรยังไงบ้างนะคะพิมพ์แชทกันมาได้เลยนะแล้วเดี๋ยวเราจะนำทุกท่านค่ะเข้าสู่การพูดคุยกันในหัวข้อของวันนี้แล้วนะคะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าตอนนี้นะคะย่าเห็นมีพี่ทีเจเนาะแล้วก็พี่ตุ๊กนะคะมาร่วมเรียนรู้กันแล้วอยากให้ทุกท่านที่มาช่วยทักทายสวัสดีกันมาสักนิดนึงได้ไหมคะนะคะสวัสดีค่ะคุณรัสรีนนะคะถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะคะสวัสดียามเย็นกันในวันนี้ด้วยอย่าลืมนะคะยังไงก็แล้วแต่พิมพ์แชทมาถามได้เลยนะคะสวัสดีโค้ชพี่กิฟต์นะคะนะคะอย่างที่บอกค่ะคำถามอันทรงพลังนะคะเป็นคำถามที่ถ้าใครที่เรียนโค้ชมานะคะทุกคนจะรู้จักคำนี้เนาะนะคะแต่ว่าแล้วความหมายจริงๆมันคืออะไรสวัสดีคุณนิรินทร์นะคะค่ะแล้วก็ค่ะอย่างที่บอกว่าหรือท่านไหนค่ะที่ไม่ได้เป็นโค้ชนะคะแต่ว่าสนใจอยากเรียนรู้ในเรื่องศาสตร์เกี่ยวกับการโค้ชนะคะซึ่งจริงๆต้องบอกนะคะว่าต่อให้คุณไม่เป็นโค้ชนะคะแต่เดี๋ยววันนี้ในการพูดคุยกันนะคะแล้วก็อาจจะมีคำถามบางอย่างเนาะจากโค้ชทอมนะคะฟังให้ดีนะเพราะว่าคำถามของโค้ชทอมเนี่ยนันย่าบอกเลยค่ะเป็นคำถามอันทรงพลังของนันย่านะคะต้องบอกว่านันย่าเองก็เป็นโค้ชชี่นะคะแล้วคนที่เป็นโค้ชก็คือโค้ชทอมนะคะมีแค่หนึ่งคำถามค่ะจริงๆแล้วในเซสชันไม่จำเป็นจะต้องมีหลากหลายคำถามที่เรียกว่าเป็น powerful question นะคะต้องบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยแค่คำถามเดียวค่ะคำถามเดียวเท่านั้นนะคะที่มันทำให้คุณเกิดการตระหนักรู้นะคะทำให้คุณเกิดการตระหนัก aware ด้วยตัวเองได้นะคะคำถามนั้นแหละค่ะคือคำถามที่ส่งพลังสำหรับคุณนะคะในเซสชันนั้นนะคะสวัสดีอาจารย์แก้วค่ะ Teacher how are you today I am good อันนี้เมื่อวานค่ะภาษาอังกฤษนะคะอาจารย์แก้ว แซวเล่นนะคะสวัสดีตอนเย็นกันในวันนี้ด้วยนะคะวันนี้บอกเดี๋ยวจะมีนักเรียนมาเรียนเพิ่มด้วยใช่ไหมคะอาจารย์แก้วก็ถามคำถามอะไรกันมาได้เลยนะคะเดี๋ยวยังไงนันย่ากับโค้ชทอมก็จะช่วยตอบแล้วนันย่าก็จะช่วยแปลให้ค่ะ so once again please welcome our participant maybe from around the world to join our session tonight for the magic of powerful question if you have any question about this please feel free to drop in the chat box and then I will be the one to catch the question and Coach Tom will answer your question and the thing is very interesting for me because I just said in Thai so I want to tell you in English as well because basically for the powerful question it doesn't mean that you have to have any it doesn't mean that you have to have a lot in that coaching session maybe only one question through the session maybe it's enough it's powerful enough to evoke the coaching awareness because I was Coach Tom coaching and only one question from him is evoked me yeah and that was great นะคะจะบอกเลยว่าคำถามไม่จำเป็นต้องมีเยอะนะคะมีแค่คำถามเดียวก็เรียกว่าทำให้คุณเกิดการตระหนักรู้ได้ด้วยตัวเองแล้วเห็นตัวเองจริงๆนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะได้มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันสวัสดีคุณพิมพ์ใจนะคะนะตอนนี้2 ทุ่มน่าจะเกือบ10 นาทีแล้วนะคะหรือนาฬิกาย่าไม่ตรงไม่รู้นะต้องขออภัยนะคะอย่าลืมนะคะมาแลกเปลี่ยนทักทายนะคะพูดคุยกันได้เนาะผ่านแชทนะคะคราวที่แล้วมีพี่ๆร่วมแบบ participate กันแบบเยอะมากน่ารักมากเลยนะคะมาร่วมพูดคุยกันผ่านแชทนะคะเพราะฉะนั้นก็วันนี้มาร่วมพูดคุยผ่านแชทกันได้เลยนะคะเอาล่ะนะคะสำหรับหัวข้อในรอบนี้นะคะจะเป็น the magic of powerful question นะคะแต่เดี๋ยวรอบหน้านะคะก็น่าสนใจเหมือนกันเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งล่วงหน้าไว้ก่อนนะคะสำหรับในครั้งหน้าเราจะจัดกันในวันที่25 สิงหาคมค่ะก็หัวข้อจะเป็นนะคะ listen นะคะ by your heart นะคะว่าโค้ชเนี่ยที่เขาบอกว่าเขาต้องฟังนะคะคนเป็นโค้ชต้องฟังเก่งๆต้องฟังด้วยใจมันแปลว่าอะไรนะคะเดี๋ยวในรอบหน้าเราก็จะมาคุยกันเรื่องนี้กันนะคะแต่วันนี้เราอยู่กันในsession นะคะในหัวข้อของ powerful question ก่อนนะคะโอเคตอนนี้นะคะมีน่าจะเกือบหลายท่านแล้วนะคะ
เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวอีกสักครู่เดียวเดี๋ยวเราจะเข้าสู่การพูดคุยกันในวันนี้แล้วเนาะเพราะว่าทุกท่านจะได้ไม่อยู่ดึกกันจนเกินไปด้วยจะได้มีเวลาพักผ่อนพรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะคะ alright นะคะ so soon we will start our session okay so if you have any question please feel free to chat with me alright and please you can participate you know as much as you can นะคะเอาล่ะนะคะตอนนี้รออีกสักครู่เดียวนะคะโอ้โหขอบคุณมากๆเลยนะคะโค้ชพี่กิฟต์รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกท่านนะคะโอ้ตอนนี้ตัวเลขนี้น่าสนใจเหมือนกันนะคะเอาล่ะนะคะอย่างที่บอกไปค่ะว่าการที่เราจะเป็นโค้ชนะคะมันก็มีเจอร์นี่เนาะมีเจอร์นี่ที่เยอะแยะมากมายเลยอีกหนึ่งเรื่องค่ะอันนี้น่าสนใจนะคะอยากให้ทุกท่านนะคะลองโหวตหัวข้อในครั้งต่อไปได้นะรอบหน้าเราจะเป็น listen with your heart ใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวครั้งต่อไปค่ะถ้าพี่ๆมีหัวข้อไหนนะคะที่อยากจะให้โค้ชทอมนะคะมาพูดคุยกันสามารถพิมพ์ในช่องแชทได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะได้ดูว่าหัวข้อไหนน่าสนใจนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะได้หยิบขึ้นมาพูดคุยกันในครั้งหน้าก็ได้เช่นเดียวกันนะคะพิมพ์มาได้เลยนะอยากให้หัวข้ออยากให้โค้ชทอมนะคะคุยเรื่องไหนนะคะซึ่งจริงๆนะคะถ้าเป็นนัญญาก็ดูจากใน ICF เนาะ นะแต่ว่าจริงๆแล้วก็ถ้าเกิดคิดว่ามีหัวข้อเรื่องอื่นนะคะที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการโค้ชนะคะก็สามารถที่จะพิมพ์แชทกันมาได้เลยนะคะอยากฟังเสียงจากพี่ๆทุกคนด้วยนะคะว่าอยากฟังเรื่องอะไรกันนะคะ so feel free because if you would like to vote or if you have any idea for the next session you know which one would you like to discuss or listen or learning together feel free to chat with us you know and then we can catch your topic for the next time นะคะเอาล่ะนะคะขอบคุณโค้ชพี่ติ๊กนะคะก็สามารถเสนอหัวข้อมาได้ค่ะอยากฟังเรื่องอะไรนะคะแล้วเดี๋ยวอาจารย์ทอมนะคะโค้ชทอมก็จะพิกอัพขึ้นมาเนาะเราก็จะได้มาคุยเรื่องนั้นกันแชร์มาได้เลยนันย่ามั่นใจว่าพี่ๆเนี่ยน่าจะมีหัวข้อเนาะที่อยากจะคุยกันนะคะเยอะพอสมควรเลยเนาะพิมพ์กันมาได้เลยนะคะตอนนี้นี่น่าจะมีผู้เข้าชมน่าจะหลายท่านแล้วนะคะสำหรับในวันนี้เดี๋ยวนัญญาขอเกริ่นเล็กน้อยแล้วกันค่ะเผื่อท่านไหนเพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะคะก็ขออนุญาตแนะนำค่ะว่าสำหรับวิทยากรของเราที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะก็คือโค้ชทอมนั่นเองนะคะสำหรับโค้ชทอมนะคะขออนุญาตเกริ่นประวัติท่านคร่าวๆก่อนแล้วกันนะคะก็เรียกว่าท่านเป็นท่านทำงานอยู่ที่สถาบันโค้ชไทยนะคะมีประวัติที่ท่านเป็น PCC ด้วยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยท่านเป็น Assessor นะคะที่เป็นเรียกง่ายๆก็คือเป็นคนสอบ Level PCC นั่นเองนะคะแล้วก็ท่านเนี่ยเรียกว่าดำรงตำแหน่งมากมายเลยทำเป็นเมนทอร์ก็ได้เป็นโค้ชก็ได้เป็นเทรนเนอร์ก็ได้นะคะอันนี้นี่ต้องบอกเลยว่าท่านไหนที่สนใจอยากเรียน PCC นะคะก็จะได้เจอกับโค้ชทอมนะคะเป็นหลักสูตรภาคภาษาอังกฤษนะคะดีมากๆเลยนะก็เรียกว่าประวัติท่านนี่ก็เป็นวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิเลยนะคะ so Coach Tom he is the academic director for the Thailand Coaching Institute and he acts as a coach mentor trainer and overall coordinator of the overall academic program at the institute and also he is a PCC coach level which is professional certified coach with the International Coaching Federation or ICF and also he is the assessor for the PCC level as well นะคะก็เป็นประวัติของวิทยากรของเราในวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยค่ะว่าเรื่องที่เรากำลังจะคุยกันนะคะนัญญามั่นใจว่ามีประโยชน์กับผู้ฟังนะคะแล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะเอาล่ะค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตรออีกสักครู่เดียวนะคะตอนนี้บอกมีคนมาจอยนี่เกือบจะ50ท่านแล้วใช่ไหมคะว้าวนะคะเชิญได้นะสามารถกดแชร์ได้นะคะจากสถาบันโค้ชไทยของFacebook นะคะกดแชร์ต่อกันได้เลยนะคะ alright นะคะ so are you ready พร้อมกันไหมคะถ้าพร้อมแล้วนี่ขออนุญาตแชทเป็นเลข1พิมพ์เลข1มาให้นัญญานิดนึงได้ไหมคะโอเคโค้ชทอมมาแล้ว Hi good evening โค้ชทอม Hello good evening Coach Nanya how are you I'm great how are you I'm doing pretty well thanks yeah Very okay good. yeah so I tonight the topic is very interesting yes I hope so an interesting one and you know probably whenever I'm working with mentoring with coaches or just working with coaches in general
usually one of the first questions they say is like, how do I make my questions more powerful? How do I have more impact? Yeah, it's always like, which is understandable, right? We want to know how to do that. So right tonight right I will reveal all of the secrets. now you make me exciting I love I the might be I love the way you exaggerating a said little reveal the secret bit. All the secrets. No, I think there's some really some interesting things tonight, and my goal is to make it a very practical session as well. So you can all leave with something on hand and how to move forward. Oh, I love it. I see Coach Gift and is that Coach Coach is that TJ Coach oh Tuk Coach Tite, yeah, and Coach Pai, and I saw Coach Kao too. Hello everyone, my lovely student. So nice to see all of you. right so Really I'm good. pretty sure that they're going to have a question later on Yeah, sure. Yeah, I saw a couple of the questions, so we can. So I saw a couple of the questions, so we can work on those as we move through the session. alright โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มเนาะ Hi, เรา Coach จะมา Kao. พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้กันเลยนะคะ right พร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้ว so shall we start for the presentation Sure, let's go for it. yeah รบกวนเดี๋ยวเปิดสไลด์ได้เลยค่ะ Nice to see you, Coach Gift and Coach Kao. Very nice. Great. So tonight we are, as you know, covering the magic of powerful question. And why magic? Well, because sometimes the best question just comes out of nowhere. agree maybe it's based on all of the training that we've done and our experience. But if we are a very reflective coach, oftentimes these questions that come out as we're listening to our client, we don't really know where they come from exactly, and that just shows that we're connected. So I think being able to have that magic in our coaching is so important. So tonight I would love to talk about that with you all. So we'll be looking at a couple different things. First, how do we see the idea of the powerful question through the ICF? So we'll be looking at the competency number 7, evoking awareness, and its relation to powerful questions. And then I would like to spend a couple minutes or a few minutes going over the elements of a powerful question. And then finally, I would like to spend a good amount of time exploring how we can develop our powerful questions, how we can continually enhance and transform our coaching so it can be as powerful as possible. So with that, I think we can go forward. Or would you like to provide a little translation? no we can move forward น้องบลูสามารถเปลี่ยนสไลด์ได้เลยค่ะ Sounds good. Good. Let me turn up please my Okay, great. Yes. So you just touched on this a little bit, Coach Nanya, about the nature of the powerful question. A lot of times there's a feeling or a thought that a powerful question has to be kind of complex and kind of difficult and maybe kind of long, but actually a powerful question can be very, very simple. It can be something that maybe for the coach, she is a fairly simple question, but very deep for them, where they have to go down. Like even a question like, what is holding you back? That can be a very powerful question, right? So we have to think about more in line of how does this question help our client create self-awareness or bring insight into their consciousness? How can we ask a question that goes deep enough that it really moves our client?
I mean, that's what we want to do, right? We want to see the insight in our clients' eyes. So that's what we'll be kind of looking at. What are the types of questions that can do that? And อื so I'm ม excited tonight to explore all of this with you. I just can't wait นะคะก็สำหรับจริงๆอย่างที่บอกค่ะว่าเรื่องของ powerful question นะคะอยู่ใน ICF ที่เป็นตัวข้อ7เนาะที่เป็น evoke awareness นะคะแล้วก็จริงๆเลยเนี่ยโค้ชทอมก็มีการเกริ่นว่าคนที่เหมือนมาเรียนเรื่องโค้ชทุกคนเนี่ยก็จะแบบอยากจะรู้ว่าคำถาม powerful question มันเป็นยังไงนะคะ1 2 3 4นะคะแต่ว่าอย่างที่บอกไปค่ะวันนี้เราอยากจะกลับมาคุยกันเรื่องว่าจริงๆแล้วเนี่ย powerful question จริงๆอะค่ะมันคืออะไรนะคะเพราะฉะนั้นที่โค้ชทอมบอกไปจริงๆคำถามของpowerful question หรือว่าคำถามทรงพลังเนี่ยมันก็สามารถที่จะเป็นคำถามที่ดู complex คือเหมือนอาจจะดูแบบมีความซับซ้อนก็ได้นะคะหรือเป็นคำถามที่แบบเข้าใจง่ายๆก็ได้เหมือนโค้ชทอมยกตัวอย่างนะคะว่า what is holding you back นะคะคือจริงๆมันเหมือนกับสมมุตินะคะขออนุญาตแปลเป็นภาษาไทยแบบที่มันเข้าปากเราแล้วกันเนาะเหมือนแบบแล้วถ้าเรื่องนี้มันสำคัญกับคุณมากอะทำไมไม่ทำล่ะหรือมีอะไรมันฉุดคุณไว้ล่ะทำไมคุณไม่ทำนะคะฟังดูเป็นคำถามที่ง่ายมากนะคะแต่ว่าคำถามประเภทนี้มันก็เหมาะกับบริบทของโค้ชที่นะคะแต่ละคนนะคะซึ่งอย่างที่บอกค่ะคำถามที่มันจะไปเรียกว่าเป็นpowerful question ได้นะคะมันต้องไปทำให้เขาเกิดการตระหนักเกิดการ aware นะคะแล้วก็เข้าไปเรียกว่า bring insight เนาะ insight นี่แอบแปลยากนิดนึงนะคะเหมือนแบบความคิดความรู้สึกแล้วกันเนาะ insight ต่างๆนะคะของคนคนนั้นออกมาได้ให้เขาเห็นตัวเองมากขึ้นนะคะทำให้เขาตระหนักเห็นตัวเองนะคะแล้วก็เนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้ว powerful question เนี่ย action ต่อมามันคืออาจจะเกิด aha moment ถูกไหมคะอันนี้อาจจะนะคะอันนี้ก็เลยขออนุญาตว่าในหน้านี้ที่โค้ชทอมได้อธิบายไปค่ะ alright so now I just can't wait to move for the next one alright shall we Right. check yeah okay good Sure. Yeah. So I just thought we would start with a brief reminder about how powerful questions are addressed in the ICF core competencies. So under competency number 7, which is evokes awareness, that's where they talk about powerful questions. And if some of you can remember who have been coaching for a while, in the old competencies, there used to be one competency just for powerful questioning, right? All by itself. But then the competencies powerful questioning, direct communication, and evokes awareness or creates awareness all were combined to one competency. So we're just going to take a look, and I would like to show you what areas of the competencies are actually addressed to powerful questions. But you can see that their definition is that powerful questioning evokes awareness is that we facilitate client insight and learning by using tools and techniques such as powerful questioning, silence, metaphor, or analogy. So facilitating client insight and learning is what we're really trying to do when we are working with our client. And maybe we can just go to the next slide real fast. ค่ะก่อนญาตไปหน้าถัดไปเลยนะคะ please Excellent. Yes, here, one second, I'm adjusting here. All right, okay. So it's a bit small. You might want to maximize your screen. Sorry, I just wanted to put all of these in one page. These are all the sub-competencies for competency 7. And the words in red are the words that show how we can explore with our client in different ways. So the first one, we can consider our client experience through our questions. What about the background, the context, the culture? What about the person themselves? Can we explore that will help them go deeper? Questions should also challenge the client. They should be questions about the client, such as their values and needs and wants. That's what we're trying to do. We're trying to go deep. We're trying to explore beyond the current way that they think as well. Help them to create vision and excitement and to use their imagination for what they really want.
we also invite the client to share with us more about their own experiences through our questioning. And as we see our client working with us, we notice what is working and we bring more of that. So we're really in tune with like the client's own learning systems, with what the client is really interested in. And we focus on that in our questions to get lots of energy from our client. We adjust our approach according to what our client needs. We see how behavior affects our client and what they might need to think about in terms of their behavior. We help them to generate ideas on how they can move forward and create plans and goals and actions that are really powerful. We help them to reframe the way they think, the way they feel, to something that is more helpful for them when they are working on their goals. And finally, we share our own insights and feelings with our client without attachment. So these are all under evokes awareness. Some of these are more focused on questions and some of them are, focused on different things. But you can see the variety of ways and directions that we work with our client through using powerful questions, just kind of by looking at this. All right. Thank you. But anyway, I have two questions, Sure. on my mind. But let me just, make a summary in short, and then I get Okay. back to you with my question. Okay. Alright สำหรับหน้านี้นะคะโค้ชทอมก็เลยขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมค่ะว่าเรื่องของpowerful question นะคะมันอยู่ใน ICF Core Competency นะคะข้อ7ก็คือ evoke awareness นะคะจริงๆเมื่อก่อนจะมีข้อนี้โดยเฉพาะเลยนะคะแต่เป็นพอเป็นICF ใหม่นะคะCore Competency ใหม่ก็เลยจะรวมอยู่กันในพาร์ทของ evoke awareness นะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการที่อย่างที่บอกค่ะในการที่เราจะใช้คำถาม powerful question นะคะมันมีองค์ประกอบข้างในนั้นเดี๋ยวพี่ย่าขออนุญาตสไลด์หน้าเมื่อกี้ขอขึ้นอยู่นิดนึงนะคะขอบคุณมากค่ะนะคะเพราะฉะนั้นค่ะอย่างที่โค้ชทอมได้ช่วยสรุปมาให้นะคะมันเหมือนกับเป็นบริบทเป็นองค์ประกอบที่จะทำให้คำถามนั้นๆของเราอะค่ะมันอาจจะเป็น powerful question ก็ได้เช่นนะคะอย่างแรกเลยค่ะคุณต้องconsider คือหมายถึงว่าพิจารณาทราบถึงประสบการณ์ของโคชชี่หรือว่า context หมายถึงบริบทชีวิตของเขานะคะเรื่อง culture เรื่องวัฒนธรรมต่างๆนะคะเพราะว่ามันส่งผลเยอะเหมือนกันนะคะคือคุณต้องเข้าใจบริบทของโคชชี่ด้วยนะคะแล้วก็ในบางครั้งเนี่ยก็อาจจะต้องมีการ challenge นะคะคือถ้าภาษาไทยมันเหมือนกับว่าท้าทายให้เขาทำสิ่งใหม่ๆหรือท้าทายให้เขาลองคิดอีกมุมหนึ่งนะคะในสิ่งที่บางทีเขาอาจจะไม่เคยนึกถึงเลยก็จะมีคำถามแนวลักษณะของการ challenge อยู่นะคะหรือว่าอาจจะเป็นการถามคำถามค่ะที่ดูเหมือนธรรมดามากนะคะแต่ถามไปในเรื่องของความคิดนะคะคิดยังไงนะคะเรื่องของ value นะคะเรื่องของความต้องการและเรื่องของความเชื่อคุณเชื่ออะไรนะคะดูเป็นคำถามที่อาจจะไม่ค่อยเข้าปากเรานะคะแต่บางทีมันเป็นคำถามที่ทำให้สมองได้คิดนะคะรวมถึงว่าอาจจะเป็นการถามคำถามที่ทำให้เขาเนี่ยได้คิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ beyond current thinking คือตอนนี้มันมีเรื่องที่เกิดขึ้นณสถานการณ์ปัจจุบันนะคะแต่เราอาจจะใช้คำถามที่ทำให้เขาเหมือนถ้าให้นัญญาพูดภาษาโค้ชเหมือนพาเขาเปลี่ยนหมวกหลายๆมุมนะคะให้เขาเห็นในหลายๆมุมที่เขาอาจจะไม่เห็นไม่ครบประมาณนี้นะคะรวมไปถึงว่าให้ทาง client เองอะค่ะได้มีโอกาสที่จะเล่านะคะให้เขาพูดออกมานะคะให้เขาได้แชร์ของเรื่องราวของเขาออกมานะคะยิ่งเขาแชร์มากนั่นหมายความว่าเขาเปิดพื้นที่ให้เราเนี่ยเข้าไปในการช่วยปลุกหรือว่า evoke awareness ของเขาได้ดีขึ้นจากคำถามของเรานั่นเองนะคะรวมถึงว่าตัวโค้ชเองอะค่ะก็ต้องมีการปรับวิธีการโค้ชนะคะการ coaching approach มันไม่ควรจะเป็น pattern นะคะเราอาจจะมีเป็นหลักใหญ่ๆของเราไว้นะคะแต่เราก็ต้องปรับให้อยู่ที่ตามบริบทของโคชชี่นะคะว่าเขาอยากได้แบบไหนเนาะรวมไปถึงค่ะเราก็ต้องดูว่าในสถานการณ์ปัจจุบันต่างๆนะคะเราควรจะ
ใช้คำถามในลักษณะแบบไหนได้ด้วยนะคะแล้วก็ให้เขาแชร์ไอเดียต่างๆได้เพื่อให้เกิดการ move forward นะคะก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการ set commitment นะคะ set action plan ว่าเขาจะทำอะไรนะคะเพราะว่าถ้าเขาได้เป็นคนเขาเรียกอะไรถ้าเขามองแล้วเห็นตัวเองเกิดการ evoke awareness ตัวเองเนี่ยเขาจะเกิดการ commit หรืออยากจะทำสิ่งนั้นๆนะคะด้วยตัวของเขาเองนะคะแล้วก็จะทำมันจนสำเร็จตามที่เขาได้พูดออกมานะคะอีก2ข้อสุดท้ายนี่จะเป็นคำถามของนัญญานะคะขออนุญาตถามเผื่อพี่ๆทุกคนนะคะ so now it's coming to my question Coach Tom alright Okay. for the last two okay is that Mhm. support the client in reframing perspective I am so interested about reframing what does it mean then reframing perspective Great question. Yeah. So reframing means helping our client see something in a different way than the way they do right now. So, for example, maybe our client has some problem in the past and it's kind of stopping them from being able to move forward in the future, or they don't really know. So, for example, maybe our client comes to us and they're quite angry because they are having arguments with let's say with their boyfriend all the time, the client. Cannot get along, and so when we start to talk about it, they might say, well, I'm just really frustrated because I don't feel like my boyfriend is listening to me when I talk to him. So to help them to see from a different perspective, we might say, what would a successful conversation with your boyfriend look like? What would be happening in that? And getting our client to think about, what would make it successful for them, or thinking about their boyfriend and what they would expect out of the conversation, and saying, so if you were going to have a conversation next week or tomorrow with your boyfriend, thinking about what we just talked about, what could be some lessons that you learned from the past that you can bring to now so that you might not have that experience again. So what we're trying to do is help our client to think about their thinking, think about how they want to feel, and finding a way to shift those thoughts and feelings towards something that they want to happen, rather than being upset about what happened. Think about what they want to happen and how they might need to change themselves. It's all about changing in ourselves, right? We can try as much as we want to change other people or to change other things, but it probably won't change. We need to change ourselves. So to start to do that, we need to have a new way of seeing things where we do have some control. So that's in essence reframing, taking the same situation but seeing how we can look at it from a different perspective that would be helpful to us, that would help us to move forward rather than to keep us in the situation that we're in now. Alright that's pretty clear Good. โอเคน้องเดี๋ยวพี่ย่าขออนุญาตสไลด์หน้าเมื่อกี้นิดนึงนะคะเปิดหน้าเดิมให้พี่ย่านิดนึงอีกหน้าก่อนหน้านี้ค่ะอีกหน้านึงค่ะโอเคค่ะก็สำหรับหน้านี้นะคะก็นัญญาเลยขออนุญาตถามให้เนาะว่าคำว่า reframing นี่มันแปลว่าอะไรนะคะจริงๆคำถามในการ reframing เนี่ยมันเป็นคำถามที่จะทำให้เขานะคะหมายถึงโคชชี่หรือ client ของเรานะคะเป็นการที่โค้ชตั้งคำถามให้เขาลองเห็นมุมมองในหลายๆด้านนะคะเป็นด้านที่เขาอาจจะอาจจะยังไม่เคยคิดถึงนะคะหรือเป็นในคำถามในมุมที่เป็นภาพที่เขาอยากได้นะคะเป็นภาพที่เขาอยากจะไปนะคะเป็นภาพอาจจะถ้าพูดง่ายเหมือนเป็นภาพ success ว่าภาพความสำเร็จของสิ่งนี้มันคืออะไรนะคะพาเขาไป way forward นะคะไม่ให้เขาจมอยู่กับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะแต่พาเขาพาเขาเปลี่ยนมุมมองต่างๆนะคะอันนี้ก็เลยเป็นความหมายของ reframing นะคะ so alright Coach Tom thank you one more question from me I think it's going to be some question from coach inside from this room as well for the last one for the share observation insights and feeling without attachment can you explain more about this
Sure, I can explain a little bit. This also has to do with direct communication, and usually when we are using direct communication, our questions are quite powerful. So at the more advanced level of coaching, usually starting with PCC level, although you can start at the ACC, but at the PCC level, we start to share what we notice as a coach. If we feel that we're our thinking or our feeling or our intuition about something about the coachee can help them, if we share with them what we notice, then we are kind of obligated as a coach to share that. So for example, maybe I'm working with my coachee and she's working to she wants to get a promotion in her office, right? So she wants to work with me on coming up with some strategies on how to prepare for that. And so I'm working with her, and then I say, how about your boss when you go to him? What are you going to do? How do you approach him? And she's talking and everything, and then I kind of notice, there seems to be like some anxiety or fear when I mention her boss, right? There's just something going on, but she's not sharing that she feels anything. But I feel it's something that might be keeping her from being able to succeed, that there's something going on. So I'm going to share with her what I notice, and I say, so Coach Nanya, I think it's really exciting, how you're preparing, and I just would like to share with you something, if that's okay. I seem to notice that when we start to explore like your relationship with your boss, there's a little bit of like anxiety or even maybe some fear. And I'm wondering if there's anything to that, and if there's anything you would like to explore about that. So then maybe my coachee then says, oh yeah, I am a little bit scared of him because he's quite like strict and a perfectionist, and I'm worried that I won't be ready for him. So then I can explore that with her. Like, so then what would that mean? How would you approach him knowing that? So this is just something that, okay, if I notice that in my coachee and we can be prepared for that, that could actually save her a lot of time rather than us not talking about it and her going and trying to meet her boss, but she's afraid and we didn't have a chance to talk about it. So, she isn't as successful as possible. So that's just one small example where, as a coach, I'm in tune with where my coachee is at, and I can share with her or him what I am noticing going on. And that can actually raise awareness quicker and help us move through the session quicker as well. If we use, if we share with our client what we're noticing and use direct communication. All Does that right. make sense? Yeah, that's great. I love that. ค่ะ Great. ก็จริงๆคำถามข้อนี้ค่ะนัญญาขออนุญาตถามอันนี้ก็อยากรู้เพิ่มเติมด้วยนะคะ จริงๆข้อสุดท้ายเนี่ยค่ะโค้ชทอมบอกว่าจริงๆจะเป็นการโค้ชในเลเวลของ professional นะคะก็คือโค้ชเลเวล PCC นะคะเพราะว่าคนเป็นโค้ชเนี่ยในเลเวลเนี้ยจะต้องสามารถที่จะ notice หรือว่าสังเกตในเรื่องของความคิดความรู้สึกนะคะของ client ได้นะคะรวมถึงคำว่าอย่างที่บอกค่ะว่าพอเราใช้ intuition หรือว่าญาณหรือเซนส์ของคนเป็นโค้ชนะคะเราอาจจะรู้สึกว่ามีบางอย่างนะคะที่ทาง client เนี่ยอาจจะไม่ได้พูดออกมาตรงๆนะคะเพราะฉะนั้นเองเราอาจจะขออนุญาตแชร์นะคะแต่เป็นการแชร์ที่ไม่ได้มีเรื่องของการชี้นำไม่ได้มีเรื่องของการleading ต่างๆนะคะเป็นการแชร์ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นพาร์ทนึงของ direct communication นะคะซึ่งอันนี้ก็อย่างที่บอกค่ะก็เราสามารถที่จะแชร์ในสิ่งที่เรารู้สึกได้แต่ต้องรอให้ทาง client เขาอนุญาตด้วยนะคะก็แชร์ไปได้มันก็อาจจะช่วยทำให้การโค้ชในเซสชันนั้นนะคะมันไปได้เร็วขึ้นแล้วก็ไปถึงจุดที่ตกลงกันไว้ได้รวดเร็วขึ้นนะคะหรือว่าทำให้การโค้ชมันตรงประเด็นมากยิ่งขึ้นนะคะอันหน้านี้ก็จะเป็นการพูดในภาพว่าถ้าเราจะ
เป็นองค์ประกอบเกี่ยวกับเรื่องของ powerful question นะคะเราต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้าง anyway so we have one question from Coach TJ that is Oh, very yes. interesting yeah and he asks you yeah so he would like to know that what was the powerful question that you have been asked and why is that why is the reason that you count it's a powerful question for you What is a powerful question to me? right Okay. I mean, there's a few different things, but I would say a really good sign of a powerful question is that it basically takes the words away from the coachee. They don't even know how to answer, right? They go into silent mode. Or I always figure if I ask a question and my coachee goes, "Ooh, that's a good question," and their eyes kind of go up, then I know, oh, I got them. Because they're seeking, because a powerful question is a question where they don't really have the answer to it, immediately. It's something that they have to dig for, or they have to they have to really focus on, right or they need to allow their brain to kind of put the things together that it needs to put together to come up with the answer. So it's using a lot of energy, and it just makes the client go silent. That's I think the biggest sign of a powerful question. Powerful questions are questions that allow our client to access different parts of themselves that maybe they don't normally access, or helps them to put ideas that might be just bubbling under the surface into their mind and pops out like insight, right? So we'll be looking actually in just a couple minutes at like the elements of a powerful question. But I would say that's the biggest thing, right? That it creates silence, that it creates insight, that it kind of bubbles to the surface those things that our client might not have recognized in themselves before, but that we were able to help them to bring it out. I see but on the how can I say on the other way around so say like if you are a coachee at I don't know at some point so because this is his question so I'm not sure like is that okay because he just would like to know like when you are act as a coachee and I think for sure that your coach will ask you some question so Yeah. can you share like what kind of question that you think is like what was the question exactly that you call is powerful question that hook you up as well and you like dead air like silent in focusing on your thought Okay. So like a good question, right? Yeah, okay, I can think of a question that really affected me. And it's a simple one actually. When I was trying to when I first started working with a coach, and I'd been, quite successful in my job so far, working in education, but I really wanted I don't know. I wanted something else, so I got a coach, and they were working with me. And I remember at one point my coach just asking me, what really brings you joy in your life? And yeah, it just kind of shut me down. It's like, oh, I don't know. I have to think about that. And so yeah, it made me quiet for 30 seconds, because I was just thinking, what actually is it that brings me joy in my life? And it just brought up a lot of things that I hadn't thought about before. Things that then I connected to what I really want to do in my life. So I would say that was a very powerful question in itself,
And like I said, it's a fairly simple one. Yeah. อืม But how often does someone ask you a question like that? Or how often yeah do we ask ourselves that question, right? And yeah it brought to the surface a lot of different things that I feel bring me joy that I could then explore with my coach. อืมโอเค Yeah. thank you ค่ะก็โค้ชทอมตอบคำถามนะคะตอบทั้งใน2มุมเลยแล้วกันเนาะทั้งในมุมของเป็นโค้ชด้วยแล้วก็เป็นโค้ชชี่นะคะก็ถ้าเกิดเป็นโค้ชเนี่ย powerful question เนี่ยถ้าเราจะบอกได้ว่าคำถามเนี้ยทรงพลังหรือเปล่านะคะนั่นหมายความว่าโค้ชชี่ของเราหรือ client ของเรานะคะพอฟังคำถามเราไปค่ะเขาจะต้องนิ่งคือคิดนะคะเขาจะเงียบเลยนะคะเงียบนะคะเพราะว่าเขาต้องใช้เวลาในการโฟกัสแล้วก็คิดคำตอบนะคะคือเขาต้องคิดว่าเพราะเขาจะเริ่มตระหนักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลาก็แล้วแต่คนนะคะนั่นเราอาจจะบอกได้ว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นหนึ่งใน powerful question นะคะส่วนอีกคำถามของโค้ชพี่ทีเจที่ถามนะคะก็คือพี่ทีเจถามว่าคำถามส่งพลังที่โค้ชทอมเคยได้รับนะคะคืออะไรเนาะนันยาก็เลยช่วยถามโค้ชทอมให้นะคะคำถาม simple มากดูง่ายๆมากเลยนะคะก็คืออะไรที่มันเป็นความสุขแท้จริงอะจริงๆของคุณนะคะก็เป็นคำถามที่ดูแล้วดูไม่ได้ยากแต่ใช้เวลาในการตอบเหมือนที่โค้ชทอมบอกเงียบไปแบบ30วิเลยนะคะเนาะโอเคค่ะตอนนี้นะคะถ้าท่านไหนมีคำถามนะคะส่งมาร่วมสอบถามกันได้นะคะจะบอกว่าเซสชันนี้น่าสนใจเพราะว่าต้องอยากให้ถามเยอะๆนะคะเพราะว่าเราจะได้เหมือนลองพูดคุยกันตรงนี้ได้เลยนะคะ so alright yeah Okay. shall we go Yeah, let's move forward here. โอเคค่ะเดี๋ยวหน้าถัดไปได้เลยค่ะ Okay, so I want to spend a few minutes and we're going to explore what this gentleman thinks about powerful questions because I really like how he has figured out the characteristics. His name is David Clutterbuck. He's a professor from England and academically he's written a lot on coaching, especially team coaching, organization coaching. And has a great blog that you can go to, offers courses and things. But I really like his philosophy around coaching. And I love what he said. He said powerful questions we can define as ones that have a significant positive impact on the quality and direction of a person's thinking about issues that are important to them. I think that's pretty cool, right? Of course, we want our questions to be positive. We want them to have some kind of impact. We want there to be a learning component to them. Do the questions evoke discovery or insight? Or do they help with commitment? Or do they help our coachee take action? You know, these are all very important elements of the powerful question. How does it move our client forward in their thinking or their feeling or their action? That's how we can gauge whether our question is powerful or not. So I believe we have just a short clip of David Clutterbuck, or I don't know if you want to say anything here now or wait until. No, so we can skip to the clip เดี๋ยวขออนุญาตเปิดคลิปได้เลยเดี๋ยวเรามีคลิปให้ได้รับชมกันนะคะเชิญเลยค่ะ David, you talk a lot about powerful questions. Can you describe what that actually is? Well, the interesting thing about a powerful question is that it's only powerful because it has impact. And the same question could be of marginal value in one situation, but enormous value in another one. So it's actually the context that makes a question powerful. But we have been looking at it to try and understand, to research, what is it that actually drives the power within a powerful question? Are there generic things that we can put in place? And so, a powerful question would be something like, from an ethics point of view, for example, how would you explain this to your children or to your parents? Or from a broader perspective, you might ask a powerful question would be, in what ways are you sabotaging yourself?
or what lies are you telling to yourself? What do you see, or what do you see but are trying not to see, or the other way around? What are you trying not to see that you really do see? And so questions like that, things that actually try and shift your perspective significantly, and that's one of the ways we would identify a powerful question. Is it takes you into a different place from which you can look at the issue in a different way, which gives you different options for resolving that issue. And whether that's a problem, a challenge, or something, or an opportunity, it puts you into this different perspective. And so in our analysis of hundreds. All right. Great. I know that was a quick. Yeah. Yeah. But what he's basically saying is, kind of what we've been just talking about. A powerful question puts us into a different perspective. It helps us to see things in a different way than we haven't seen them before. And when we do that, it kind of forces our brain to make sense of this new perspective as well, and come up with some ideas on how to maybe even bring this new perspective into our reality. So we might need to change the way we think, or our behaviors, or the way we feel about things. So that's really what a powerful question is doing. It's helping us to see and think and feel in new ways, and see through new perspectives. นะคะก็จากคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นะคะโค้ชทอมก็เลยสรุปให้อีกรอบหนึ่งนะคะก็จริงๆอย่างที่เราได้ยินกันนะคะว่า powerful question เนี่ยจริงๆมันเป็นคำถามที่เหมือน reframe นะคะให้โคชชี่หรือ client ได้เห็นตัวเองนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ thinking belief ต่างๆนะคะ insight ต่างๆนะคะแล้วก็เป็นคำถามที่พอเขาได้เกิดการตระหนักรู้แล้วนะคะมันก็จะนำไปสู่ action นะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็น meaning ของ powerful question นะคะ so alright Coach Tom we do have one question from Coach Gibb นะคะ Oh sure. So yeah the question is about how we practice to ask powerful question. Do you have any tips or trick? Okay. So can we wait just a few minutes, because I have a whole slide on that at the end. We'll be exploring everything about how to reflect and to develop our own ability to ask more powerful questions. So we'll be looking at that for sure. Yeah, thank you, Coach Gibb. That's a great question. We'll explore it very soon. โอเคงั้นเราไปหน้าสไลด์ถัดไปเลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดPowerPoint ให้นิดนึงนะคะ Here we go. Very good. Okay. So David Clutterbuck came up with what he calls his 7 characteristics of powerful questions. And I think this is a very nice way to frame what powerful questions should be about, right? So first we can see at the top, it says, powerful questions should be personal. It's really about them. It's about how they connect to an issue, or how they connect to their feelings, or what's going on. It's not about their job. It's not about helping them to plan for this or that, or to get into details. It's all about how do they think, how do they feel about what they're trying to do. It should be going to a deeper place with the client, addressing the who, right? As we all know, right? It also should be resonant, and that means it should have some kind of emotional impact. And oftentimes, and if you've been coaching for a while, you'll realize that when you ask a great question that, really affects the emotions of our client, and not just for the session, but it's something that helps them think about themselves, maybe in many different situations, not just the coaching situation. So it's resonant. It means it like if you have a really nice, a nice big bell and you ring it, right? It's going to ring for a long time. It'll be loud at first, but then there'll be a nice soft sound. And the question itself should be like that. It's something that kind of reflects through our whole body and our mind and our life. The third one is that it's acute, or it's incisive. So it just gets to the heart
of the issue. We don't ask questions that, are asking about detail or, getting into kind of minor issues or things like that. And this kind of goes along with direct communication. We want to ask concise, powerful questions that get right to the heart of the issue. So the more that we can do that, the better. It's also reverberating. So this is a bit like resonant, right? Not only does it might have an emotional impact, but we keep feeling the effect of this question. This can happen actually when you're coaching. You may feel that, it was a pretty good coaching session, but there was nothing too significant in the coaching session itself. You just kind of feel it was like, yeah, okay. It gave some use to my client, but, I don't know if I really had them get some deep insight. But then they go home and, maybe a day or two later, something happens to them. And I've had this where a client will call me like 2 or 3 days after the coaching session, and they'll say, Coach Tom, the coaching session, when you asked me question ABC, just yesterday I was walking down the street and all of a sudden that question came in my mind and I had this huge insight. And I don't know where it came from, but oftentimes if it's a really good question, it might take time, it might take energy on the coachee's part to think about what the question really means and to connect all the different information in the brain to come up with an answer or to come up with an insight. So that's why a question should be reverberating. It has a reflection in the moment, and then it also, the coachee is reflecting on it as time goes by. And then innocent just means that, as a coach, we are curious. We don't hold any bias, any baggage, any attachment to what we are asking our client. We're just asking out of pure, innocent curiosity, right? Without any kind of agenda. So our questions should be focused on that as well. And then explicit, finally, is that it is that's kind of related to acute and incisive. Our questions are clear, they're explicit. We don't ask long questions. We don't ask multiple questions in one question. We just are very clear and concise and explicit in how we are asking our question. So they're very clean questions, right? So these are the 7 characteristics that David Clutterbuck kind of came up with, and I think they're quite useful for us. And you'll see when we get to it, the next slide, how we can use these things. All right. Wow, this is great. I love this slide because, it's kind of like explain so many things about powerful question. ค่ะนะก็สำหรับสไลด์หน้านี้นะคะก็โค้ชทอมได้ทำการรวบรวมมาให้นะคะว่าลักษณะนะคะของpowerful question ที่ดีนะคะควรจะมีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะก็มีประมาณมี7ข้อนะคะที่โค้ชทอมได้อธิบายไปนะคะนันยาขอกล่าวโดยสรุปแล้วกันนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องเข้าใจในความเป็นตัวโคชชี่นะคะเข้าใจบริบทเขาเนาะเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเชื่อมโยงกับเรื่องของเขาได้นะคะเรื่องของไดเลมม่าหรือสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่นะคะหรือสิ่งที่เขามาคุยกับเรานั่นแหละนะคะเราจะได้เข้าใจเขาได้มากยิ่งขึ้นนะคะคำถามที่ดีต้องเป็นคำถามที่เรียกว่าไม่เยินเยอะนะคะเป็นคำถามที่เคลียร์ชัดเจนนะคะแล้วก็เป็นคำถามที่ทำให้เขาเนี่ยเหมือนเกิดการตื่นรู้จากข้างในนะคะซึ่งคำถามลักษณะแบบนี้อาจจะไม่ได้ตกตะกอนได้ในเซสชันวันนั้นเลยก็ได้นะคะอาจจะใช้เวลานะคะแต่คำถามที่ดีมันจะช่วยทำให้เขาเห็นตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะเป็นการฝึกในการกระตุ้นความคิดนะคะได้คอนเนคกับความคิดกับเรียกว่าสิ่งที่เขาได้เชื่อหรือสิ่งต่างๆของตัวโคชชี่ต่างๆเหล่านั้นนะคะก็เป็นลักษณะองค์ประกอบนะคะของ powerful question นะคะ7ข้อ Alright Coach Tom I also have another question Oh great I also have another question from Coach TJ
All right. Wonderful. And I think, most of our participants today would like to know too. The question is, okay, as you are a professional and, you're going for the MCC. So if you have an example of powerful question, maybe three to five question, that is, when you use this one, it's kind of like hook up or aha moment, I know it's different, different coachy, but can you give like an example as well? Okay. Can I jot it down? Yeah, I'm just thinking about, what's the relevant questions. You might say something like, let's say your client is stuck in their thinking, that they're not really sure how to go forward. You might say something like, think about yourself when you were 12 years old. What might your 12-year-old self say to you as a way to move forward? Or what might they tell you about this situation? So that could be one question. And that's, again, like when we're looking at perspective, right? Being able to allow our client to see the different perspectives. Another powerful question might be, and I'm just thinking, I think I asked this last week with one of my clients. So my client was quite worried. She's like, about her business, and she was saying, I don't know, this is happening and I can't afford this and this and this, and it just seems like the worst case scenario, in my life right now. And so I just asked, what would a best case scenario look like to you? And that helped her to realize that she does have the power to think in a positive way about the future, even though her fear is that things are going to be negative. Right? So that's and I'm just kind of thinking these questions might not seem so amazing or something like that, but in like I said, powerful questions can be quite simple, and they should come from an innocent place. They shouldn't be too like complicated. Our client has to use their, as many of us know, their prefrontal cortex to generate these new ideas, to integrate information, and to be able to see things in new ways. So our questions should be kind of light. They shouldn't be too complicated. They should be something that our client can grab onto, but the question shouldn't take up all the room in their brain, because we want them to save that room for the analysis of the question and the exploration of the question, right? So if we can find that sweet spot where it's a powerful question, but it's not overpowering, then I think we've done a good job. Yeah. All right. Thank you. I already is that jotted okay? down. Well,ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะก็พี่ทีเจถามคำถามนะคะว่าอยากได้ตัวอย่างสักเล็กน้อยนะคะก็เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่านัญญามั่นใจว่าคนที่มาจอยเซสชันในวันนี้อาจจะมีบางท่านที่ไม่ได้เป็นโค้ชนะคะก็ได้แนวความเดี๋ยวย่าขออนุญาตนิดนึงแล้วกันนะคะคำถามที่เมื่อสักครู่โค้ชทอมใช้หลักๆคือ powerful question เป็นเรื่องของการเปลี่ยนมุมมองนะคะหรือพาเขามองในหลายๆมุมนะคะหรือเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนมุมมองต่อเรื่องนั้นไปเลยยกตัวอย่างเช่นนะคะถ้าเกิดว่าเขาอยู่ในมุมที่แบบเขามีปัญหานะคะหรือที่เมื่อสักครู่นี้โค้ชทอมได้พูดไปนะคะ
มือนตกอยู่ในปัญหาไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงนะคะก็สามารถใช้คำถามในแนวของ time machine ก็ได้นะพาเขาย้อนกลับไปในอดีตนะคะว่าถ้าเกิดเป็นคุณตอนอายุ12อายุเท่าไหร่ก็ได้นะคะเหมือนว่าเราตอนเป็นเด็กนะคะคุณจะบอกกับตัวเองว่าอะไรนะคะคุณจะพูดกับตัวเองว่าอะไรเพื่อที่เป็นการปรับมุมมองของเขานะคะเพราะตอนนี้เรากำลังบอกกับตัวเองว่าเราเป็นผู้ใหญ่เนาะแต่ถ้าเราเป็นเด็กล่ะนะคะเราจะมองเรื่องนี้ยังไงนะคะหรืออีกเคสนึงถ้าในกรณีที่นะคะเราโคชชี่หรือ client นะคะหรืออีเวนต์ว่าตัวเราเองนะคะตกอยู่ในสถานการณ์ที่บอกว่ามันเป็น worst case มันเป็นแย่มากมันแย่มากนะคะขออนุญาตปรับเป็นแบบมันไม่โอเคเลยนะคะคำถามก็เป็นแนวตรงข้ามค่ะเป็นการ reframe ก็ได้ว่าแล้วถ้าตอนนี้มันแย่แล้วถ้าที่มันดีล่ะหน้าตามันเป็นยังไงนะคะคำถามที่เป็น powerful question ไม่จำเป็นต้องเป็นคำถามที่ฟังแล้วยุ่งยากนะคะฟังแล้วยาวหรือฟังแล้วมันยากในการตีความเพราะว่าในการโค้ชนะคะโคชชี่หรือ client ต้องใช้สมองส่วนหน้านะคะในการคิดวิเคราะห์นะคะเพราะฉะนั้นเองมันควรจะต้องเป็นคำถามที่ฟังแล้วสั้นกระชับเข้าใจง่ายแต่ว่ามันไปเกิดการ resonance คือมันเกิดการก้องกังวานทั้งในหัวและในใจของโคชชี่นั่นเองนะคะ alright thank you very much Coach Tom so now we continue yeah and thank you Coach TJ you're welcome yeah see okay so now we moving to the next slide isn't it yes ค่ะเดี๋ยวเราไปสไลด์หน้าถัดไปเลยค่ะ and this is the slide I think Coach Gift will hopefully answer or help to answer your question right so thinking about those 7 characteristics how do we actually use those ideas how can we actually develop our coaching in a measurable way well that's a big thing we talked in our first episode about the coaching mindset and about how important it is to have some kind of reflective practice how it's important we develop our coaching so this gives us an idea of how we might be able to do that so I am a big fan of listening back to my coaching even though I don't really like my voice I don't like to hear myself but I think everyone's a little bit like that right but it's really important I would say if on the average every 8 to 10 coaching sessions you do you should ask permission to record one of the sessions and if you want to do it more than that then that's great as well so we really grow through our own reflection of our coaching and the best way I think to do that is to record the session and listen back to it with a critical ear right that we're of course listening for what we do well but then we also want to think about what we could do even better so different things that we can do is one we can listen back and we can tune in to what we feel are the high impact questions so as we're listening to our coaching where do you feel you asked a really good question that really sent the coachee on a journey in their mind right and then you can think about those questions well what made it a high impact question what was it that was powerful for the coachee as you're listening so you can start to write those questions down or just think about wow yeah that question was really good what made it powerful for me and for the client so kind of focus on those and there in the third one down in the yellow it says find where you can reduce or eliminate your own voice as a coach oftentimes we say the rule is about 20% 80% so coach should talk about 20% coachee about 80% I actually I like to make the transcript of my coaching and I use a website to do that and then I count the lines of how many lines I talk and how many lines the coachee talks and I often find out myself I'm speaking like 30% or 35% sometimes so I'm always trying to look at where did I
just spend too much time giving too much information, maybe sharing too much, taking my coachee on like little journeys that weren't really helpful, asking questions that are too long, maybe clarifying too long. And I think, how can I cut that down? How could I cut down this 3-sentence response to my coachee into something that's very powerful, that's just maybe like a few words? So it's kind of recoaching, right? It's thinking about, where am I just carrying on too long? And how can I reduce that? Because the less that we talk as a coach, the more space we're giving to our coachee, right? Just like I said before, our questions should be short. Also, the amount that we share should try to be short as well, to allow the coachee to really have full control, and a majority of the time is spent with the coachee and their own exploration. And in the blue there, this is very important, and this is from the old ICF Core Competency Powerful Questions. They said that questions that we ask should do one of 4 things. They should evoke discovery, insight, commitment, or action. So our questions should be helping our client to discover something about themselves, new, right? Discovery means it's new, it's a new thing. That we help our client create insight in their minds, insight into how they're going to move forward, insight into who they are, all those things. That the question creates a level of commitment, conviction, energy, passion, flow in our client, right? Or that the question helps our client to be clear on the action that they're going to take, be clear on what they need as support, be clear in their accountability. So these are all these 4 things: discovery, insight, commitment, or action. I kind of remember them all the time. One thing you can do as well, so if you have your coach recording, you can listen through and you can label each question that you ask. Did it actually ask something related to discovery, insight, commitment, or action? Or was it something else that wasn't quite important, right? And how might you change your questions so it does ask around one of these things? This is a great way to think about your coaching and to highlight what you think you need to do. And then the last thing, it's very useful, is keeping some kind of coaching question journal. So when you are learning new questions, when you are finding the questions that you really like, because I'm sure we've all typed into Google 100 powerful coaching question, right? Or 500 powerful coaching questions. You can find so many different like PDFs online, and it's great. Go and explore and take a look at the questions and think about them. We're not going to ask all of them, but what questions are you attracted to? What questions kind of sing to your own soul? And something that you can do in this sense is, as you collect your questions, you can do self-coaching. You can ask yourself these questions that you're interested in. So you come up with your own dilemma in your mind and you start asking yourself questions and you start exploring them. So you, like a crazy person, you have a conversation with yourself, right? But that's where you find out if this question is really meaningful to you. Because as a coach, the question that you ask should be meaningful as well. And the way that we find those meaningful questions that we connect to is through this type of exploration and application into our own, into our own lives. So doing these various things as means of reflection and discovery, you can really start developing your own powerful questions. And as well, as you do this, you can keep in mind the 7 characteristics that we talked about earlier. And
with both of those things, you will definitely start to become much more focused in the questions that you ask. I think this is a fairly practical steps to be able to develop our own powerful questioning. Wow, that's great. Yeah. เนาะค่ะก็สำหรับสไลด์หน้านี้นะคะก็เป็นการพูดถึงว่าแล้วเราจะพัฒนาตัวเองเนาะในเรื่องของการฝึกคำถาม powerful question ได้อย่างไรบ้างนะคะก็โค้ชทอมก็ได้แนะนำไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสำหรับคนที่เป็นโค้ชนะคะคุณก็สามารถที่จะreflect ตัวเองหลังจากการโค้ชในเซสชันนั้นๆก็ได้นะคะหรือว่าเป็นการนำจะบันทึกเสียงนะคะหรือบางท่านเดี๋ยวนี้ก็เป็นการบันทึกวิดีโอเนอะ record นะคะก็หลังจากถ้าเกิดว่าทาง client อนุญาตนะคะก็สามารถบันทึกแล้วก็เอากลับมาเพื่อมาทำการเหมือนเรียนรู้นะคะฝึกตัวเองให้ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะก็อย่างวิธีของโค้ชทอมเนี่ยนอกจากฟังสิ่งที่ตัวเองได้โค้ชไปแล้วเนี่ยก็จะฟังว่าคำถามที่เราถามไปเนี่ยนะคะมัน impact มากพอหรือเปล่ามันทำให้เกิดการ discovery ไหมนะคะมันทำให้ทาง client ของเราเนี่ยลงไปถึง insight ของเขาหรือเปล่านะคะหรือมันนำไปต่อเรื่องของ commitment นะคะแล้วก็ action ได้นะคะก็อาจจะ list คำถามประเภทนั้นออกมาก็ได้หรือในขณะเดียวกันถ้าคำถามไหนที่เรารู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะคะเราก็จะได้พัฒนาตัวเองว่าแล้วเราควรจะถามคำถามประเภทไหนแทนเพื่อให้เกิดเป็น powerful question นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่โค้ชทอมได้บอกมานะคะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะอีกหนึ่งวิธีที่ดัญญาชอบมากเลยนะคะก็อย่างที่บอกเราโค้ชเราเองเราก็จะมีคำถามเนาะแนวคำถามอยู่แล้วนะคะหรือท่านไหนที่เสิร์ชจากในอินเทอร์เน็ตเนาะก็จะมีแนวคำถามคล้ายๆกันที่บอกว่าเป็น powerful question นะคะก็ให้ลองเลือกมาค่ะลองเลือกมาว่าคำถามไหนที่เราชอบนะคะแล้วก็ให้เราลองใช้คำถามนั้นแหละค่ะในการเซลฟ์โคชชิ่งตัวเองนะคะมันอาจจะแปลกๆหน่อยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคำถามเนี้ยเราโค้ชตัวเองแล้วเรารู้สึกว่ามันทำให้เราต้องใช้เวลาในการคิดหรือปรับมุมมองนะคะหรือพาเราไปยัง way forward ได้คำถามเนี้ยอาจจะอยู่ในลิสต์ของเรานะคะเพื่อเอาไปใช้ถามได้เช่นเดียวกันนะคะ Alright thank you very much Coach Tom Sure. Yeah. It's great. Yeah. I'm just looking at these how to develop powerful questions, and I got as you were talking, I got lost in looking at these things and thinking about my own coaching. Okay, so now we coming to the last page, isn't it? The last one. Yes, yeah, which is just actually we can move forward, which is just the Q&A. I think that I mean, I don't know how much of I don't think I need to give a summary on powerful questions, but I think I think the big thing is that we shouldn't be afraid to try new types of questions. And I've met quite a few coaches before who they've kind of restricted themselves. They got quite good with their coaching, but they don't ask questions that are beyond a certain set that they're comfortable with, right? So they haven't learned, or they're not open to experiment and to explore. So that's what I really emphasize is like, how can you expand your own coaching? How can you go beyond what you typically do in a coaching conversation to make it an amazing conversation with your coachee, where you've asked them something that is really maybe unexpected, exciting, goes off in a different direction, shocks your coachee to think in a different way. That's what we need to do. That's what we need to try to do. So it happens through, it doesn't happen, I guess that doesn't happen through magic. That happens through hard work on the coach. But when we're in the session, then if we work hard outside of the session to develop ourselves and our own sense of questioning and curiosity, then that will come into our session, and we will, we'll have a great time, and we'll help our coachee, see their world in a different way. And, who knows, we might change their life. Yeah, I agree.
Yeah, because from what I heard, it's like don't be afraid. Use our curiosity and direct communication with the client, and keep practice. Yeah. There's the competency, trust, and safety. And oftentimes we think about like having trust and safety in a coaching conversation is so important. So the coachee feels comfortable, feels like they can share at a deeper level, etc., that they can be vulnerable. But the same thing goes for the coach. The coach needs to feel, that trust and safety, and the coach needs to know they can be vulnerable too. They can ask a question that might be like a little bit risky or something like that, right? But they should feel like they are allowed to do that as well. So trust and safety as well is a big thing. Both sides. On both sides. Yeah. Yeah. At first, I was, because at first I struggling with this one, and then time to time after practice at some level. So now I know how to come across this feeling. Great. Wonderful. Yeah, okay. So now I think we have one last question from Coach Tuk, Coach Tom. So now, because actually powerful question is one of the evoke awareness, right? So it's kind of like, one of the technique that we use with our client. So basically there is another technique which is called metaphor. So how can we, combine, or there is a guideline to apply these two together to make like our client to have, impact and aha moment? Sure. Yeah, that's a great question. So when we think about metaphor, oftentimes we think about like there might be some like image or a little story that comes up in our mind as a coach. And we feel that if we can share what we kind of like saw in our mind with our client, it might give them a new way to look at their situation. We think about like using like the card of life, right? It's the same thing. The card is basically like a metaphor. I could share a quick story. So metaphor or image is a very useful way to explore for a client. And I can think this was last year. I was having a coaching conversation with one of my clients. They were talking about, it was a gentleman, a business, a leader, and he has a lot of work to do. He also has 3 kids, and his family takes up quite a lot of his time. So he was just talking to me about how he just doesn't have time, right? He's working or he's trying to take care of his family, and he just feels like he's getting used up by this. And as I was listening to him, I don't know why, but it just popped into my head. I saw him standing like at the side of the road, and he had 2 big bags of like groceries or something, but he was holding 2 bags, and they just looked really heavy. And he's standing at the side of the road, and he needs to and I just saw, like, I think I saw him from the other side of the road. He needs to get across the street, but there's lots of cars. So he's holding onto these bags and he's looking across the street. This is what I saw this flash in my mind. So I said, "Oh, can I share something with you that I just kind of like saw, like an image?" And he said, "Yeah." So I see you standing at the side of the road trying to get across, but you have 2 huge shopping bags, and you're just wondering how you can get across the road with these 2 big bags that you're holding. And I'm wondering what you might think about that. So I just shared it with him. I'm not there to interpret like what that means, but I asked him, I wonder what you might think about that. And he was like, "You know what? Yeah, it feels like I have a huge burden that I'm carrying, and I can't really get to where I want to go if I'm always thinking about this burden." And so I was just like, "So
what do you think you need to do? And he kind of just was silent for 30 seconds or so, and then he's just like, I think I just need to let go of both bags for a few minutes and rest and think about things. I was like, oh wow, that's amazing. And so what might that mean for you, like in the real world, right? And he was like, yeah, I'm thinking so much about my work, about my family. I need time to let go of everything and just think about myself sometimes, I think. Yeah, it was cool. And so then from there, that was kind of like the basis of like, well, then what would thinking about yourself and your own time, what would that look like to you? And so, we explored, and it was a kind of a relief to him. So anyway, that's an idea about metaphor. So when I shared the metaphor with him, I just shared the image like it was a painting. It's like, oh, this is what I see. What do you think? Right? We have to open ourselves to this idea. And it could have been very possible that he would have said, no, I don't really feel anything from that image. And in that case, we would just move on, to the next thing. But as a coach, I need to feel like I'm allowed to be vulnerable enough to share something like that with my client and not feel like, I'm going to feel rejected if he doesn't like it, for example. Right? So Wow. yeah, metaphor can be used in many ways. That's just a kind of an example of how we can use it. But you always, whenever you share or whenever you want to share something that you may have noticed or felt through an intuition with your client, just remember to ask permission first to share, and then present what you're sharing without any kind of interpretation, without any kind of judgment. Just share what you notice or share what you imagine, and then check in with your client. So what do you think about that? So what comes up for you when I tell you that story? And just allow them to, share if they want to. Yeah. โอเคน่าสนใจมากค่ะคือจริงๆแล้วเมตาฟอร์นะคะก็เป็นหนึ่งในเทคนิคนะคะที่โค้ชจะใช้นะคะประกอบกับโคชชิ่งเซสชั่นนะคะในแต่ละครั้งนะคะคือมันเป็นเหมือนการอุปมาอุปไมยหรือว่าเป็นการใช้ภาพนะคะซึ่งต้องบอกว่าอย่างที่บอกค่ะโคชชี่แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันจะต่างกันนะคะก็อยู่ที่ว่าโค้ชจะเลือกใช้เทคนิคไหนนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยพอบางท่านเนี่ยอาจจะคอนเนคกับในลักษณะของเมตาฟอร์ที่เป็นการเป็นรูปภาพให้เขาเห็นเป็นภาพนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยโค้ชสามารถที่จะแชร์ในลักษณะแบบนี้ได้นะคะโดยที่ขออนุญาตก่อนนะคะก่อนที่จะแชร์นะคะแล้วพอ client อนุญาตแล้วค่ะก็สามารถที่จะแชร์ในสิ่งที่เราเห็นเป็นภาพแบบนั้นได้นะคะเพื่อชวนให้เขาคิดต่อนะคะก็สามารถใช้หลักการประมาณนี้ได้เหมือนกันนะคะโอเค Coach Tom, by the way, one last question from Sure. Coach Kel. Okay, I saw because that. Coach Yeah. Kel, yeah, he's working in the how can I say like education, right? So he was Yes. Yeah. wondering like how can he going to apply a powerful question onto his teaching? I think not knowing the exact situation. Again, I think that it's important that we address the who of the teacher as well. Speaking from experience of being in education, and actually the last couple of years that I was in education, I was using coaching a lot because I was in a leadership role. And it could be very easy getting stuck into coaching around planning, doing this, doing that. But even with teachers, right, we want to know what is their motivation? Where is their passion for teaching? When they are teaching, where do they get their flow? What do they really believe makes a great teacher? What's meaningful to them about their subject that they want to
relate to their students, that they want to teach their students. So it's all these questions, like you have to go deeper than just the topic, but what's the drive? Teaching is a you can get very tired quickly when you're teaching. I lasted about 20 years in that 25 years in the education field, and it can be quite, because you are accountable for so many things. So where do we find our inner meaning and passion and excitement about what we do as a teacher? I think starting with that and asking questions around that is a great start for a teacher to understand themselves and connect to their topic and connect to their students, which is the most important thing. So, Coach Cal, I'm not sure if that helps you in answering the question, but go to the who of the teacher. Really try to hear them and see where they're at and understand what's really important to them about who they are and what they do and how they connect to their students and how they connect to their topic. Yeah. Okay. Just starting focus on themselves first as a teacher, right? Yeah, From what I right. heard. Yeah. Because I Wow. think sometimes we can get, because that's what I noticed when I was coaching educators, is that it's easy to get caught up kind of in the details. Like they say, oh, I want to teach this topic, and okay, let's start planning on this and this and this. And actually the teachers generally, they know what they want to teach, right? But what's going on below that? How can we motivate and empower and make our teachers excited about what they're doing? Yeah, that's what we really want to find out. That's great. All right. Coach Tom, because we've been talking about powerful question throughout the session. So just my curious, because somehow maybe a participant tonight, maybe they're not a coach. So can you just give an example, like what type of question that we should avoid? Like opposite side of the powerful question. So can you give an example? Oh, sure. Yeah, I'll give you a couple examples. Well, I mean, one type of question that's generally not powerful is a question that starts with why. It's like, why did you make that decision? If you ask something like that, we will automatically feel, as a coachee, we'll feel a little bit defensive. Whenever someone asks us why, it's kind of like we have Investigate, to right? be, yeah, and we need to ourselves. And if we're doing that, then we are operating from a framework of fear, because we're afraid that someone is, accusing us of something, even if it's very innocent, right? Oh, why did you do that? There's something in that question and using why that might keep us from being fully open, so instead of why did you do that, you could ask, oh, what were the reasons for doing that? Or yeah, I mean, that would probably be the way I would ask it. So you can use what, where, when instead of why. Try to avoid that. Try to avoid yes, no questions or closed questions. So like, oh, is this the first time that this happened to you? Like this, all you're going to get is a yes or a no. It's not going to go anywhere, right? So instead, ask something like, what were some experiences that you had that were similar to what you're experiencing now? Maybe something like that, right? You want it to be more open. And you want to avoid multiple questions in one question. So, and this is something that I'm working on to stop, because one thing that I do is I try to ask a question too quickly sometimes. And then I get kind of caught up and I'll end up asking like two questions in one.
So instead of asking like, so what made you feel that way about your mom, and what can you do to solve the issue, right? So I just asked 2 questions in one, right? That confuses the coachee, โค right? ช They're not really sure which question to ask, or they're thinking about both questions at once, or they might think about the second question and not or the first one and not the second one, etc. So just make sure that you ask one question at a time and take the time to fully explore that question as well. I guess that's another thing I would like to say is that if you ask a powerful question like, what's holding you back? And then your client gives you a good answer. And then you just ask another question, another random powerful question, right? Without really listening to your client's answer. You need to listen to their answer, and then you need to base your question off what you hear from your client. So really have that, really make sure that you're having a real conversation with your client as well. Real give and take, and you're really listening. That's the most important thing. You're listening to what they say, and you're exploring into that deeper and deeper. And don't just go on to another powerful question, right? Okay, and the last thing is give yourself, like I said, we want trust and safety, but also give yourself time to think about your question before you ask it. So once your client finishes with their answer, it's okay, just rest for 5 seconds and just think about everything that your client said, and think about what's the best question I can ask from everything my client said. Because it's quite easy we're listening to our client, and then halfway through what they're saying, we're already thinking about what question we want to ask, right? Without waiting for our client to fully finish. Yeah. So, don't put that expectation on yourself as a coach that you need to have the question ready to go right away when your client finishes. Take your time. Just really enjoy listening and taking in what your client is saying. And when they're completely finished with what they say, give yourself a little bit of space to go, what direction should I go? What should I ask? Well, you might have a better idea if you really take in everything that your client says. There's no race. So we can have space as well as a coach. Yeah. Don't be afraid of dead air. Yes, don't be afraid of dead air. Yeah, right. Yeah. Okay. If we could really listen deeply, we could hear the little pop, pop, pop of the neuron in their brain. Just pretend that you're hearing the pop, pop, pop of their neurons. I like this นะคะคำถามนี้ดีมากนะคะโค้ชทอมตอบให้ละเอียดมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยคำถามที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะไม่ควรถามนะคะแล้วก็โค้ชทอมมีแนะนำด้วยเนาะว่าต้องทำยังไงบ้างนะคะก็เป็นคำถามที่ขึ้นต้นด้วย why หรือว่าทำไมเพราะว่ามันทำให้คนฟังรู้สึกเหมือนเขาถูกสอบสวนนะคะเขาก็จะปรับเหมือนป้องกันตัวเองอะค่ะเนาะเป็นโหมด defensive เลยนะคะเพราะฉะนั้นให้ระวังนะคะเพราะว่าการถาม why เนี่ยมันเป็นเรื่องของการกระตุ้นความรู้สึกบางอย่างให้เกิดขึ้นนะคะให้ใช้คำถามในลักษณะ what when นะคะอะไรอย่างไรนะคะเป็นคำถามปลายเปิดนะคะหลีกเลี่ยงคำถามปลายปิดที่เป็นการตอบแค่ yes กับ no นะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปค่ะไม่ควรถามคำถามนะคะหลายๆคำถามในครั้งเดียวนะคะให้เราแยกถามนะคะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่นันย่าชอบมากก็คือคนเป็นโค้ชเองนะคะต้องฟังนะคะฟังในสิ่งที่โคชชี่หรือว่าคลายน์พูดนะคะไม่ใช่คิดว่าฉันจะถามคำถามอะไรต่อคือไม่ใช่ไปคาดหวังว่าคำถามฉันจะถามอะไรต่อแล้วคำถามฉันจะ powerful question หรือเปล่านะคะตอนนั้นคุณต้องอยู่กับ client คุณต้องฟังเขานะคะเพื่อให้เข้าใจเขาแล้วคำถามคุณนะคะมันอาจจะ simple แต่มันอาจจะลงไป deeper ลงไปใน level ที่แบบมันทำให้เกิด evoke awareness ได้จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถนิ่งได้นะคะสิ่งหนึ่งที่นันย่าเจอก็คือบางทีเรากลัวเรื่องของ dead air นะคะโค้ชแบบ
แบบเพิ่งเริ่มนะคะไม่ต้องกลัวนะคะใช้เวลาเราอาจจะใช้สัก5วิในการคิดว่าเราจะพา direction นะคะเรื่องนี้ให้เขา reframing เนี่ยไปทางไหนได้บ้างคำถามเราควรจะถามแบบไหนนะคะแล้วอันนี้ขอแชร์ว่าจากประสบการณ์นะคะพอเรานิ่งปุ๊บอะค่ะโคชชี่เวลาเขาเล่าเรื่องอะไรที่แบบมันเป็นไดเลมม่าของเขานะคะในหัวเราเนี่ยมันต้องแบบ think beyond thinking think after think behind thinking นะคะมันกำลังคิดอยู่ว่าเราจะใช้คำถามอะไรดีในการที่เราฟังเรื่องของเขาแล้วเนี่ยแล้วเราจะพาเขาไป reframe ต่างๆนะคะเราเงียบปุ๊บนะคะโคชชี่เขาก็จะเหมือนโฟกัสที่เราอะค่ะเขาก็จะกลับมาแล้วก็มาโฟกัสที่โคชด้วยนะคะจากที่เขากำลังพูดอยู่อันนี้ก็คือเป็นวินทั้งคู่เลยนะคะใช้เวลาตรงนี้ได้เลยนะคะไม่ต้องกลัว dead air แล้วก็ไม่ต้องเป็น set expectation กับตัวเองว่าคำถามที่ถามมันจะเป็น powerful question หรือเปล่านะคะ anyway thank you very much Coach Tom นะคะ actually we have one question but I think that we already mentioned already so I'm not sure like because the question is about what skills should we develop to make the powerful question but I was thinking like we already mentioned them or you have anything add on Well, I guess I just kind of say like, yeah, so the skill is to be able to listen to ourselves critically and not get like and without judgment listening to ourselves, being very objective. So having some kind of way to reflect on our coaching and to be honest with ourselves about our coaching as well. And to consciously make the effort to add to our coaching question vocabulary as well. And taking chances with our coaching and our questions. Trusting in ourselves, trusting in our intuition, in our own authentic coaching voice. And having fun, being curious, being spontaneous. Having a creative and light session, you know, that is just amazing, right? So that's the main thing. And then Coach Rusarine, you can listen back to the characteristics of coaching and the steps that you can take to reflect on your coaching to get some more ideas about that. But thank you for the question. Yeah. Thank you for your question นะคะคุณรัชรีนนะคะก็คืออย่างที่บอกค่ะเราต้องฝึกเรื่องของการฟังนะคะแล้วก็ฟังแบบไม่ตัดสินนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันกับบางคนมันเป็นเรื่องที่ challenge เหมือนกันนะคะฟังแต่ไม่ตัดสินนะคะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะเราสามารถฝึกได้ด้วยการฟังcoaching session นะคะที่เราโค้ชไปแล้วนะคะฝึกตรงนั้นแล้วก็ฝึกถามคำถามถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้เรียนเรื่องโค้ชมาเนี่ยเราก็สามารถเอาคำถามแนวโค้ชค่ะมาลองใช้ถามได้นะคะบางคำถามเนี่ยบอกเลยว่ามันอาจจะฟังดูแปลกๆนะคะแต่ว่าคำถามลักษณะแบบนี้ค่ะมันเป็นการที่ทำให้โคชชี่เนี่ยเขาได้ใช้ความคิดได้เหมือนตกตะกอนตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเราลองใช้คำถามแนวเนี้ยในการถามตัวเองก็ได้นะคะเพื่อให้ชินเนาะแล้วก็ปรับให้มันเป็นเหมือนคำพูดของเราก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ Alright Coach Tom I think our Q&A is we have some I think it's plenty of question tonight right Yes, it was great. yeah I love it's it. great yeah Yes. I love it okay so now we're coming to the last part of us that for the next time what kind of topic that we are going to talk about Listening with heart. Wow. Ooh. Exciting Yeah. Okay. So you know, how do we do that? It's going to be very exciting, and it's all about how we open up more than our ears. We open up our ears and our eyes and our heart and our mind as we are exploring with our clients, so that we can be the best reflection possible back to them on what we are experiencing when we're working with them. So how do we do that? What are the tips and the tricks and the skills that we need to be able to do this? Yeah, so don't miss that on 25th of August. So tonight, thank you very much, Coach Tom, to join us with our excellent and wonderful the coaching journey tonight. ขอบคุณนะคะ Thank you, Cup. Thank you. ขอบคุณค่ะ Thank you very much. Alright, so let me remind you again that we're going to meet on the 25th of August. เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในวันที่25สิงหาคมนะคะกับหัวข้อ listening with heart นะอย่างที่โค้ชทอมบอกนะคะคนเป็นโค้ช
เขาฟังอะไรนะคะ 4D listening เขาฟังอะไรบ้างนะคะแล้วก็ฟังแบบไม่ตัดสินนะ tips and tricks ต่างๆที่น่าสนใจเราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันในวันที่25สิงหาคมนะคะวันนี้ขอบคุณสถาบันโค้ชไทยนะคะโค้ชทอมค่ะรวมถึงพี่ๆผู้น่ารักของเรานะคะพี่ๆโค้ชทุกท่านนะคะโค้ชพี่ติ๊กด้วยนะคะแล้วก็น้องๆที่มาวันนี้เรามาร่วมเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ so thank you everyone for our wonderful session tonight see you again on 25th of August at 8 o'clock GMT Bangkok time Thailand time alright so tonight have a good one have a good night and stay strong stay safe from COVID-19 alright นะคะขอให้รักษาสุขภาพกันทุกคนเลยนะคะแล้วพบกันในวันที่25สิงหาคมวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ Thank you so much. Have a good evening. Thank you. Thank you bye bye Coach Tom see you on 25th and our participant as well